Mzalwane, uba singahlala phansi sibaliselaneni ungethuka. Amen. Amen. Khona umzane ongakhonziyo but ngumfo endiphangela naye. Amen. Amen. Uthi woningi othenga imoto efemelini yakho. Amen. Amen. Waxela waxela ngosisa bakho uba kwalapho kwelikhaya ucinga uba ungowalo. Amen. Weza ngomama apho. Amen. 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 Ngoku umama sayendele apho wakuzala ungophaa kamzi. Amen. Wafana cinga lo mntu lona sesegqibe ne-40 years ephila emhlabeni. Amen. Amen. Kodwa kungona iva namhlanje uba yena uthi kude kwathiwa ulilahla ngona. Yo. Amen. Uthi oosisa bakhe nditshona bendileyo. Amen. Amen. Umose kothenga imoto. Amen. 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 Uthi ayiqoma nomama uyandithethelela. Amen. Nxeva koWhatsApp kwayena uthi andazi into eyenze unyana wam ngoba akasandingi ne-500 akasandingi nesenti into ayihoyile ngumfazi wakhe nemali yakhe qha. Amen. Kuthiwa ngokude wathenga imoto ogqiba loko kaloo nyana akhe ubani umama omzalayo. Amen. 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 Ubalisela loo nto leyo. Amen. Amen. Ndaqonda uba ndisengxakini apha because ngexesha lo mfana andithumele le voice note kuWhatsApp. Amen. Unesayidi lakhe nam nesayidi lam. Amen. Sibangana nje endaweni eyi-one ekhampanini eyi-one. Amen. Amen. Uthetha kum bendiqonda xa ithetha ndiyayazi. Amen. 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 Ngoba kweyam ifemeli kwathi noba kuphuma umama ndazazi uba ndingopha. Amen. Amen. Kamnandi usiyabuya wayekhona. Amen. Kodwa oko wabhangelayo wafika wadestroy watshabaza yonke imizi katam. Waphula iifestile zazenze utata ezithenge eduru. Amen. Amen. Baxela iifestile entsimbi enafika ziduru mna ndifika thenga ezialuminium. Amen. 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 Zonke ke ndazishiyayo ezentsimbi zethile azivuleki zonke ezisebenzayo ngezathengwa ndim. Amen. Kuba kwezi-aluminium ezona ziduru. Amen. Amen. Emveni koko ngexesha lo mfana andiwasaphelayo bona basanomfawasaphela uba hayi ngomntakwethu masibetheni imalini sonke senzeni into zasekhaya sokugqibeni yaqoba ndizuzingene. Amen. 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 Ndicela ifemeli mna ngabantu abathi ngumntakwethu lona, ngubhuti wethu lona, ngusista wethu lona. Baphinde bathini? Bakujikele. Amen. Hallelujah. Amen. So akukho lula ukulungisa imeko yomntu wena ongayaziyo. Amen. Amen. But then amlungisa lo mfana wathi waba right. Amen. Amen. That is why ke ngoku kuhle ngokuthiwa xa usemekweni ungumzalwane yivumele imeko yenzeke uba uyinqanda. Amen. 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 Enye imeko kudala sizilwa ude uzile. Amen. Enye imeko kudala sizilwa ude unikele. Amen. Enye imeko kudala sizilwa ude uyobeka izandla kwenye icawa nakwenye icawa nakwenye abantu.